Le miroir. Un homme. Un homme. Au nom du bon sens, Plaisir ou j'avais déplaisir. sans doute raison. Mais, au point de vue de la loi, il n'avait pas tort. Un homme épouvantable. Plaisir Monsieur. ou déplaisir. Monsieur. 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 Pourquoi vous regardez-vous au Plaisir miroir? ou déplaisir. Pourquoi vous regardez-vous au miroir? Et se regarde dans la glace. Les immortels principes de 89. Plaisir ou déplaisir. Après les immortels principes de 89, Pourquoi vous regardez-vous au miroir, puisque vous ne pouvez vous y voir qu'avec des plaisirs? Plaisir ou déplaisir. que ma conscience, que ma conscience, Que ma conscience. Plaisir ou déplaisir. que ma conscience, que ma conscience, Plaisir ou déplaisir. L'homme épouvantable me répond. L'homme épouvantable entre et se regarde dans la glace. Monsieur, Plaisir Tous les hommes ou sont égaux en déplaisir. droit. tous les hommes sont égaux en droit. Tous les hommes sont égaux en droit. Plaisir ou déplaisir. d'après les immortels principes de 89, les hommes sont égaux en droit. Donc, je possède le droit de me mirer. Plaisir ou déplaisir. Des plaisirs, cela ne regarde que ma conscience. Un homme épouvantable entre et se regarde dans la glace. Plaisir ou déplaisir. Au nom du bon sens, j'avais sans doute raison. Mais, au point de vue de la loi, il n'avait pas tort.